Habib Bahar bin Smith dikabarkan menjadi korban penembakan orang tak dikenal di sekitar Pusdiklat Dishub, Kemang, Kabupaten Bogor pada Jumat 12 Mei 2023. Dilansir dari kanal YouTube Taluni Islam, kuasa hukum Habib Bahar, Aziz Yanuar, menyebut bahwa kliennya ditembak saat sedang mengecek mobil di pinggir jalan. Beredar juga foto baju bolong dengan bercak darah diduga bekas tembakan milik Habib Bahar. Disebutkan akibat penembakan ini, Bahar bin Smith mengalami luka di perut bagian kanan. Pihak Habib Bahar pun sudah melaporkan hal tersebut ke kepolisian. Akan tetapi, Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Ibrahim Tompo mengatakan tidak ada saksi mata dalam insiden tersebut. Kapolres Bogor AKBP Iman Imanuddin mengatakan saat ini pihaknya telah membuat tim untuk melakukan penyelidikan soal kasus penembakan tersebut.